media song ini sini YTF ni fi foundation almost sini bisi kamani mo sini Bubagra ni yak bai swnamjak YTF Youth Deeper Federation kaisa sini trupa hastawa kutal ke youth rock achai song kutal achai chung hinwi Bubagra ni yak bai swnamjak o YTF ni tini foundation dewo sini tini 12 takar jala tai edi sini ka 18 takar jala o daga phaimanjo pa sini honorable MLA mo sini bisino sini YTF ni president tai TW ni president omai kaino sung tini oro chikon sa khai sung tabuk o jaga flag banati salaka banati saman yagulo jung tabuk chini kobang ma ti prasara অনেক গরিব অংশনি বড় যে নিডি পরিবারনো sung tabuk borno mairum maikha baknai abon yagulo যারা পানিয়া খাইনে রক তিনি যেহেতু জম্পু জেলা হাতি বাজার বার পানিয়া খাইনে রংনো বরনো sung সাতি রক বাংনা হনি মো কাইসে সোশ্যাল ওয়ার্ক নি বিসিংতি YTF শুধু একটা পলিটিক্যাল অর্গানাইজেশন নি উইং সিমিয়া YTF mo kaisa Dophani ngi chati ngi bachanai omok Bubagra ni yak bai swnamjak o YTF no thinango sini tiprasani rights ni bisingtei sung sini tiprasani je nangmani nangkukmani samungno khaina ni bagai ini bukha phelei thomthomke bachajak Bubagra ni bisingtei hese and ebong omo sung ini aba khnai aba salsa sung tiprasano mungsa ni Bubagra ni bisingtei sung smai tangai ongkorjak and tini bisikba ki foundation dewa angabon konya ni mutungan joto tripahasen takute bugul sono sung khanjama tongnai khakrang mangnai khamalok nai poitoma tongnai amai ka sin dok komotang tongnai sin dok pa komar mani sung se pio ge ambai